Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet Nabi Muhammad. Yang terhormat pimpinan DPR Aceh, teman-teman DPR Aceh, unsur Forkopimda, teman-teman media, insan pers, dan para undangan yang telah berhadir dalam ruangan paripurna yang berbahagia ini. Sedikit pimpinan, saya ingin menyampaikan, sebenarnya Pak PLT Gubernur Aceh ada niat nggak untuk membangun Aceh? Kalau nggak ada niat, katakan kepada kita wakil rakyat bahwasanya dia nggak serius urus rakyat Aceh. Jangan main-main, pimpinan. Seakan kita di sini seperti dikondisikan, seperti dana-dana refocusing. Nyoe pike lé rakyat, DPR roh pajoh. Pimpinan roh pajoh. Lagèe koh péng dayah. Nyoe pimpinan-pimpinan dayah padahai tanyong bak tanyoe, kiban ka nasib dayah. Lagèe paket multiyeue, jalan aju nyang ka tapeubateue deungon lembaga paripurna nyoe nyang sah. Nyoe bèk ipeuyah-peuyah dewan deungon pokir, ipeuyah-peuyah teman-teman DPR deungon pokir, ditakut-takuti deungon pergub. Yue pergub siat hana deuek tanyoe lom. Tanyoe trok keunoe keu bai geunteuk keudua. Kheun tabloe suara rakyat, tapi ikhlas rakyat piléh tanyoe. Lôn kalon hana itikad baik gobnyan. Lôn rasa hana payah lé jak peugöt negosiasi komunikasi nyang leubeh tinggi, hana payah. Tanyoe tajalan laju deungon fungsi tanyoe dan tugaih tanyoe selaku anggota DPRA, perwakilan rakyat Aceh keudua. Jadi hana payah jak peugöt negosiasi ngon jih. Kan hebat that. Tanyoe juga perwakilan daripada rakyat Aceh nyoe. Kheun manyang-manyang. Mungkin nyan mantong keudua nyang dapat lôn sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, soe teken proklamasi? Nan teken lôn. Nyang beutôi. Beutôi. Soe si teken? Oh, lôn rasa nan teken. Hah? Nan teken lôn. Soe teken proklamasi? Hana teken lôn. Lôn nyoe lôn ban kujak lôn kubloe gamba jualan. Bah ilmu. Kon kah teken? Kon. Soe cit? Hana urusan lôn, lôn tanyoe kubloe gamba ban kujak. Soe teken proklamasi? Udah, udah, baca terus.